Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg nrog rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom me kwv tij muam npawg nej txhua leej txhia tus. Zoo siab ntau uas hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Xws li hnub no yuav rov qab los nrog zaj me dab neeg xeem Xais. Xws li ntu ntawm no los kuj yog ntu ob kiag lawm thiab. Yuav muab tham txuas ntxiv ntu ib uas peb twb muab tham coj los tso tseg ntawd lawm. Xws li zaj ntawm no, ntu ntawm no kuj muaj ntau lub ntsiab lus lom zem thiab zoo mloog, txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog li ntawd, txuas ntxiv no mus tsis pub kom nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg nrog rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom me kwv tij muam npawg nej txhua leej txhia tus los mus nrog kuv koom mloog ntu ntawm no seb kuv yuav muab tham thaum pib mus txog thaum xaus ho zoo li cas na. Es yog li ntawd thaum kawg no ces kuv muab tham pib li nram qab no. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Npaj Lab tuaj mus kawm nyob rau puag Nyab teb lawm, nws kuj muaj txoj kev lom zem, nws kuj muaj txoj kev kaj siab lawm hov ntau. Vim hais tias tus niam tais poj Nyab tsis paub hais tias Npaj Lab nws yog leej twg. Vim hais tias cov phas nyas eev twb muab Npaj Lab tsab ntawv pauv tag lawm. Thaum uas Npaj Lab tuaj mus txog rau Nyab teb ntawd, Npaj Lab tsis mus so nyob rau puag pem tus niam tais Nyab ntawd. Npaj Lab thiaj li mus thov ib tug niam tais laus laus hais tias kom cia Npaj Lab so tus niam tais laus laus ntawd. Tus niam tais ntawd thiaj li hais rau Npaj Lab hais tias kuv los kuj tsis muaj me tub me nyuam thiab, ua ntej no ces twb muaj ib tug ntxhais tuaj mus so nyob rau kuv no, nws twb kawm ua ntej tau peb lub hlis lawm. Es yog tias koj tsis xav li cas no los tuaj nrog kuv nyob rau hauv no, es neb ob leeg nyob rau hauv no pab kuv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Tsaus ntuj ces neb los ua hauj lwm sawv ntxov, thaum nruab hnub ces neb mam li mus kawm tes taw na. Nyob rau thaum no Npaj Lab thiaj li tau mus nyob ntawm tus niam tais no. Thaum no Npaj Lab thiab tus hluas nkauj ntawd nkawd muaj kev sib raug zoo. Nyob li ntawm tus hluas nkauj ntawd ces nws txawm yog muaj lub npe hais tias Nkauj Noog Luv no ntag. Nws tuaj ntxeev ntuj puag nraum ub tuaj kawm tes taw nyob rau Nyab teb thiab. Ho nyob li ntawm Npaj Lab ces nws kuj yog ib tug neeg uas nyob rau sab Sov Tshoj tuaj mus kawm thiab. Thaum no Npaj Lab thiaj li noog rau tus hluas nkauj ntawd hais tias koj lub npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg? Nyob li ntawm kuv lub npe hu ua Nkauj Noog Luv no, kuv nyob rau ntuj tshoj puag nraum ub, ntxeev ntuj puag nraum ub tuaj mus kawm tes taw no thiab xwb. Es yog li ntawd tus nus koj ne, yog vim li cas koj tuaj kawm tes taw nyob rau Nyab teb no thiab? Nyob li ntawm kuv ces yog Npaj Lab, yog cov xeem Xais ib tug tub na. Es nyob li ntawm kuv txiv thiab kuv niam loj lawv muab kuv xa tuaj mus kawm nyob rau Nyab teb no, tom ntej no kuv yuav mus tuav lub teb lub chaw. Thaum no Npaj Lab thiab Nkauj Noog Luv nkawd sib sib tham li no, nkawd mam li sib paub hais tias koj yog leej twg kuv yog leej twg lawm. Nyob rau txhua txhua hnub ces nkawd yeej mus kawm tes taw tas li, kawm khawv koob tes taw txuj ci, kawm kev txawj ntse yuav los mus kav tswj lub ntiaj teb no. Nyob rau thaum no nkawd twb kawm los tau li ntawm yim lub hlis lawm. Ho nyob li ntawm Nkauj Noog Luv ces twb tau 11 lub hlis lawm, twb yuav tau ib xyoos tiag tiag. Nyob li ntawm Npaj Lab ces Npaj Lab yuav tsum tau tuaj mus kawm cuaj xyoos. Ho nyob li ntawm Nkauj Noog Luv ces nws yuav tau kawm li ib xyoos na, rau qhov tias lawv yog ib cov neeg uas nyob rau ntxeev ntuj puag nraum ub ces lawv yuav tsum tau kawm ntau thiab lawv tuaj ntxov. Nyob rau thaum no Nkauj Noog Luv thiab Npaj Lab nkawd kuj muaj txoj kev sib raug zoo. Nkawd kuj muaj ib txoj kev sib hlub loj tshaj plaws yam li tsis nco qab txog dab tsi kiag li. Nkawd yeej sib swm sib hlub heev lawm. Cov tub cov ntxhais tuaj mus kawm tes taw nyob rau ntawm tus niam tais poj Nyab no yeej coob leej ntau tus. Tiam sis mas zoo li nkawd yog ob tug neeg uas sib raug zoo tshaj plaws, vim hais tias nkawd tau tuaj mus nyob ib lub tsev hauv tus niam tais laus laus ntawd. Nyob rau thaum no Npaj Lab twb tuaj kawm tau yim lub hlis lawm los Npaj Lab yeej tsis tau paub dab tsi, tsuas yog hais tias paub kab li kev cai, paub tes taw, paub tej nyuag ub nyuag no ntawd thiab xwb, yeej tsis paub hais tias tus niam tais poj nyav no yog leej twg kiag li. Ho nyob li ntawm Nkauj Noog Luv ces luag yog cov neeg nyob ntxeev ntuj puag nraum ub, lawv ntsia xwb lawv yeej paub, lawv saib xwb lawv yeej pom. Thaum no Npaj Lab tsis paub dab tsi kiag li, Nkauj Noog Luv thiaj hais rau Npaj Lab hais tias, hnub no wb twb kawm, kuv twb kawm tau 11 lub hlis, ho koj twb kawm tau yim lub hlis lawm. Es hnub no wb mus ncig xwb fwb lub vaj lub tsev na. Nyob rau hnub no xwb fwb yuav coj peb mus ncig, tiam sis xwb fwb tsis coj na, xwb fwb tsuas tias xwb fwb lam coj xwb. Xwb fwb yuav tso plhuav lug tso plhuav kev rau peb mus ncig xwb fwb lub vaj lub tsev. Es nyob rau hnub no wb mus ncig na. Nyob rau hnub ntawd lauj, Nkauj Noog Luv thiab Npaj Lab nkawd thiaj li tau mus ncig teb ncig chaw thiab ncig tus niam tais poj nyav no lub vaj loog. Thaum nkawd ncig ncig os mus txog rau ib lub tsev, txawm muaj ib chav, thaum no Nkauj Noog Luv thiaj li coj Npaj Lab mus, thiaj li hais rau Npaj Lab hais tias, Npaj Lab, los tom no, kuv yuav coj koj mus saib, saib tej no seb koj puas paub na. Thaum no Npaj Lab los yeej tsis paub dab tsi, Npaj Lab thiaj li los mus saib kiag. Thaum no Nkauj Noog Luv thiaj li piav txhua tsav txhua yam hais tias, Npaj Lab, koj puas paub taub dawb dawb ci ci ntawm no yog dab tsi? Npaj Lab hais tias, Kuv tsis paub li as. Npaj Lab, Npaj Lab, koj twb tuaj kawm tau yim lub hlis no lawm, es ua cas koj tsis paub dab tsi? Nyob li ntawm taub dawb dawb ntawm no ces yog ib taub kua muag tsuas na. Es Npaj Lab, taub tom ntej taub liab liab no ne, koj ho puas paub yog taub dab tsi? Nkauj Noog Luv, kuv ces yeej tsis paub li as, koj sim qhia rau kuv seb. Taub liab liab tom no ces kuv hais rau koj na, txawm yog koj niam koj xya leej niam lub qhov muag ntag. Tiag tiag lawm tus no yog tus niam tais poj nyav puag thaum ub uas koj niam lawv los mus nyob es tus niam tais poj nyav tau cawm koj niam txoj sia, koj niam thiab koj xya leej niam txoj sia na. Es koj niam lawv thiaj li khiav mus yuav koj txiv lawm ces tus niam tais poj nyav no chim chim siab raws tsis tau tus ntoo maib kub muab lawv zais lawm ces tus niam tais poj nyav nrhiav tsis tau. Tom qab no tus niam tais poj nyav nws thiaj li nug tau hau xov hais tias mus yuav koj txiv lawm ces ua tsis tau li cas, nws thiaj li tso nws tus niam hluas tuaj mus yuav koj txiv uas yog nej tus niam loj tam sim no. Tiag tiag lawm, tej zaum koj yuav paub lawm tsab ntawv uas sau tuaj seb yog li cas. Thaum no Npaj Lab mam li paub tias, o, tus niam tais poj nyav no nws yog leej twg lawm tiag. Npaj Lab thiaj li hais tias, es yuav ua li cas kuv thiaj li nqa tau kuv xya leej niam lub qhov muag no mus? Thaum no Npaj Lab yeej tsis paub dab tsi kiag li, Nkauj Noog Luv thiaj li hais tias, Npaj Lab, koj nqa taub liab liab thiab taub dawb dawb ci ci ntawm no mus, mus txog ces koj rov qab muab dhos rau koj niam lawv cov qhov muag. Ces koj muab taub kua muag tsuas dawb dawb ntawm no coj los mus ywg ces nws yuav tsum tau xwb los mas. Koj niam lawv rov qab pom kev tag li qub lawm. Nyob rau thaum no Npaj Lab mam li paub mam li to taub. Tiam sis kuv hais rau koj Npaj Lab os, hnub no nws tsis yog hnub zoo rau koj. Tam sim no koj kawm tseem tsis tau txwm cuaj lub hlis na, yog tias koj khiav ua ntej mas koj yuav poob qab os, niam tais poj nyav yuav tuaj caum cuag koj na. Tiam sis ua li no kuv mam qhia koj los tom chav tom no. Npaj Lab thiab Nkauj Noog Luv nkawd thiaj li mus rau tom ib chav thiaj li hais tias, Npaj Lab, koj puas paub peb taub ntawm no yog taub dab tsi? Kuv tsis paub li as, koj sim qhia rau kuv saib. Xws li taub ntawm no ces kuj yog ib taub txiv ntoo maj na. Ces yog thaum uas koj mus tsev es tus niam tais poj nyav caum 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 koj, koj sab lawm tiag tiag, koj muab taub ntoo maj ntawm no teb ntsawg hauv pem ntuj teb ntsawg hauv pem teb, ces tus niam tais poj nyav dhia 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 tuaj txog qhov no, hais rau koj, koj txhob de noj na, txawm hais tias yuav txi txiv npaum li cas los koj tsis txhob de noj, koj yeej meem khiav ntag. Ces tus niam tais poj nyav khiav khiav tuaj txog qhov no, tus niam tais poj nyav tshaib plab heev lawm, nws de peb lub txiv noj ces nws poob koj qab lawm ib ncua kev na. Yog hais tias tus niam tais poj nyav dhau qhov ntawd lawm nws caum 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 koj qab yuav cuag koj tiag tiag, ces koj muab taub dej ntawm no na, yog taub dej, teb ntsawg hauv pem ntuj teb ntsawg hauv pem teb, ces thiaj li txaws txua ua ib lub pas dej loj loj na. Thaum tus niam tais poj nyav caum tuaj txog qhov no ces koj tsis txhob haus dej os. Tus niam tais poj nyav sab dhau lawm ces tus niam tais poj nyav nws yuav tsum tau haus peb pas dej, mas nws thiaj li muaj zog caum koj na. Ho xws li taub thib peb ntawm no nws yog taub zeb taub tsua. Tus niam tais poj nyav caum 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 koj txog ciam teb os. Thaum no ntuj kawg teb kawg, koj ua li cas los yeej mus tsis tau. Ces koj muab taub zeb taub tsua ntawm no coj los mus teb ntsag hauv pem ntuj teb ntsag hauv pem teb. Ces nyuag zeb nyuag tsua hlav los mus thaiv tag nrho. Thaum no tus niam tais poj nyav caum tsis cuag koj ces koj yuav mus txog rau sab sov tshoj teb na. Nyob rau thaum no Npaj Lab mam li paub txhua tsav txhua yam. Nyob li ntawm Npaj Lab ces twb npaj siab yuav khiav lawm, ho nyob li ntawm Nkauj Noog Luv ces yeej tsis tau paub dab tsi kiag li. Nkawd twb kawm kawm los tau 15 hnub tom qab os, Npaj Lab thiaj li hais rau Nkauj Noog Luv hais tias, Nkauj Noog Luv, wb tuaj nyob ua ke no, wb muaj txoj kev nkauj kev nraug zoo tab npaum li no, yog tias kuv yuav koj es koj puas yuav kam? Thaum no Nkauj Noog Luv thiaj li hais tias, Kuv kam kawg os Npaj Lab, tiam sis mas hais rau koj, koj rau rau siab kawm kom tiav na, tseem tshuav ib qho kuv tseem tsis tau qhia rau koj. Nyob rau hnub no kuv yuav mus qhia koj hais tias yog li cas. Nyob rau hnub no ces Npaj Lab thiab Nkauj Noog Luv nkawd thiaj li rov qab mus saib tus niam tais poj nyav chav. Vim hais tias nyob rau hnub no ces lawv kuj yog hais tias tsis kawm tes taw dab tsi, tsuas yog hais tias nyob so lawm xwb. Nyob li ntawm tus niam tais poj nyav no nws tau mus nrhiav noj nrhiav haus ua liaj ua teb lawm no na. Thaum no tus niam tais poj nyav no mus lawm, ces Nkauj Noog Luv thiab Npaj Lab nkawd thiaj li tuaj mus rau tom tus niam tais poj nyav hais tias, Npaj Lab na, xws li qhov ntawm koj pom ntawm no, txoj xov liab liab ntawm no, nws yog koj tus niam loj, koj txiv tus niam loj txoj sia na. Mas ua ntej thaum koj yuav khiav mas koj yuav tsum muab rab txiab ntawm no coj los mus txiav na. Muab rab txiab ntawm no coj los mus txiav, txiav qhov no tu xwb ces koj tus niam loj tuag nyob rau puag sab sov tshoj teb lawm. Ho yog koj tsis khiav, yog hais tias koj tsis txiav no mas, hais no rau koj na, txawm koj yuav muab nws tua tuag ua tshauv lawm nws yuav rov qab ciaj, vim tias nws txoj sia nyob rau nyav teb no lawm ces nws yuav tsum tsis txawj tuag. Nyob rau thaum no Npaj Lab thiaj li paub hais tias nws tus niam loj los yog nws txiv tus niam loj txoj sia nyob rau nyav teb no, txawm nws yuav muab tua ua tshauv tag los yeej tsis tuag, nws yeej rov qab cia sia li qub. Ces yog Npaj Lab mus txog tsev, txog vaj txog tsev ces Npaj Lab yuav tsum swb xwb. Nyob rau thaum no ces Npaj Lab thiaj li npaj tau txhua tsav txhua yam los rau hnub thib 17 kiag ntawd xwb, ces tab tom pom pom kev tag zog. Ces nyob li ntawd Nkauj Noog Luv tseem tsaug tsaug zog, Npaj Lab ces twb li npaj Npaj Lab tus kheej. Nyob rau hnub ntawd kiag xwb ces niam tais poj nyav yuav rov qab mus nrhiav noj nrhiav haus lawm, Npaj Lab thiaj li mus kiag niam tais poj nyav, thiaj li zuag zog taub kua muag tsuas thiab zuag zog nws xya leej niam lub cov qhov muag, thiab zuag zog peb taub uas yog peb taub dej thiab uas taub ntoo maj, taub zeb taub txuab ntawd, taub zeb taub tsua ntawd lawm. Thiaj li muab rab txiab coj los mus txiav kiag txoj xov liab liab ces ua cas thaum no lawv tus niam loj, Caub Xeem Xais tus niam loj thiaj li mob taub hau ces thiaj li tuag yaj ntshis lawm xwb, ua rau Caub Xeem Xais mas chim thiab tu siab kawg nkaus, vim hais tias Caub Xeem Xais yeej hlub Caub Xeem Xais tus me poj niam ntawm no heev li. Nyob rau thaum no ces Npaj Lab nws thiaj li khiav lawm lauj, Nkauj Noog Luv yeej tsis paub dab tsi. Nkauj Noog Luv mam li sawv los txog ua li cas Npaj Lab pawv lawm, tsuas yog sau tau ib tsab ntawv tseg hais tias, Hais li no rau koj na, Nkauj Noog Luv, kuv hlub koj tshaj plaws, nco koj tshaj plaws, nyiam koj heev li. Tiam sis yog hais tias kuv yuav kawm kom tag txwm nkaus rau 9 lub hlis, tsuas yog tias tshuav 10 tawm hnub lawm xwb. Yog tias kuv kawm tag 9 lub hlis no no ces tej zaum niam tais poj nyav nws yuav paub. Ces cia kuv ua ntej lawm na, kuv ua ntej lawm es koj mam li ua qab os. Kuv mus txog rau sab sov tshoj teb kuv mam li tuaj tos koj los mus nrog kuv nyob mus nyob rau sab sov tshoj teb na. Nyob rau thaum no Nkauj Noog Luv nco Npaj Lab heev. Nkauj Noog Luv tshuav ib lo lus tsis tau hais rau Npaj Lab. Nkauj Noog Luv mam li npaj Nkauj Noog Luv tus kheej ces Nkauj Noog Luv mam li tuaj caum Npaj Lab. Npaj Lab twb xub khiav puag thaum sawv ntxov lawm, twb yav tav su dua. Nkauj Noog Luv mam li caum Npaj Lab, caum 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 os, tsaus ntuj ntais lawm los Npaj Lab yeej tseem khiav. Ho nyob li ntawm Nkauj Noog Luv tsaus ntuj qhov twg pw qhov ntawd. Ces thaum no Npaj Lab nws yeej khiav khiav tas zog, raws los tau ob hnub ob hmos xwb los kiag hnub thib ob uas tsaus ntuj ntawd, ces Npaj Lab sab dhau lawm Npaj Lab thiaj li pw so, Nkauj Noog Luv los sab dhau lawm Nkauj Noog Luv thiaj li pw so. Los kiag rau hnub thib peb xwb ces Npaj Lab dhia mus los mus tsev. Npaj Lab txog lub roob ces Nkauj Noog Luv txog lub hav lawm thiab xwb, thiaj li hu hu hais tias, Npaj Lab os, kuv yog Nkauj Noog Luv os. Kuv yog Nkauj Noog Luv es tos kuv tshuav ib lo lus tsis tau hais rau koj, kuv nco nco koj heev. Ua ntej nyias yuav sib ncaim nyias kuv tseem tshuav ib yam khoom plig kuv tsis tau muab rau koj. Thaum no Npaj Lab thiaj li teb hais tias, Koj yeej tsis yog Nkauj Noog Luv li os, koj ces tsuas yog tus niam tais poj nyav xwb. Kuv paub lawm hais tias koj muaj txuj muaj ci ces koj tsuas lam dag xwb. Thaum no ua rau Nkauj Noog Luv quaj quaj. Nkauj Noog Luv hais tias, Npaj Lab, koj tsis ntseeg koj sim tig saib tom no mas. Npaj Lab yeej tsis saib li. Thaum no Nkauj Noog Luv caum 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 yuav tau Npaj Lab tiag tiag, Npaj Lab thiaj li ras dheev hais tias Npaj Lab nqa tau dab tsi los mus lawm. Npaj Lab thiaj thau kiag tau ib lub taub, lub taub ntawd ces tseem yog taub ntoo maj ntag, txiv ntoo maj. Npaj Lab thiaj li muab teb ntsag hauv pem ntuj teb ntsag hauv pem teb ua nws tsob ntoo maj ntawd nws thiaj li hlav kiag tuaj mus. Txi txiv qaum liab vog Npaj Lab yeej tsis de noj li ntag, Npaj Lab yeej dhia mus. Thaum Nkauj Noog Luv caum caum tuaj mus txog ntawd Nkauj Noog Luv saib plab rau, Nkauj Noog Luv thiaj li de kiag peb lub coj los mus noj, ua rau Nkauj Noog Luv tsau plab kiag lawm ntag. Nkauj Noog Luv thiaj li rov qab caum, caum caum os, Nkauj Noog Luv txog lub roob ces Npaj Lab txog lub hav thiab xwb, ua rau Npaj Lab sab sab txog txog siav tas zog. Npaj Lab thiaj li xav hais tias, Ab, muab taub dej no coj los mus ntsawm. Thaum no Npaj Lab thiaj li muab taub dej teb ntsag hauv pem ntuj teb ntsag hauv pem teb ua nws, Nkauj Noog Luv thiaj li poob qab kiag. Nkauj Noog Luv thiaj li dhia tuaj txog ntawd, ua tshaib plab dhau lawm, nqhis dej dhau lawm, cia haus ib pas dej rau seb. Nkauj Noog Luv thiaj li haus peb pas dej, Nkauj Noog Luv lub zog mam li loj zog tuaj. Thaum no Npaj Lab rov qab dhia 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 mus, Nkauj Noog Luv rov qab caum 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 Npaj Lab, caum yuav cuag tiag tiag, yuav muab cuag tiag tiag. Nkauj Noog Luv hais tias, Npaj Lab, koj sim tig saib tom no saib mas, kuv yog Nkauj Noog Luv xwb hos. Ub, koj tus ntawm koj yeej tsis Nkauj Noog Luv li, yuav tsum yog tus niam tais poj nyav xwb ntag, koj txuj ci loj li loj koj tsuas lam dag kuv. Thaum no Npaj Lab dhia dhia mus txog ntuj kawg teb kawg os, ces Npaj Lab mus qhov twg los mus tsis tau lawm, Nkauj Noog Luv caum yuav cuag tiag tiag. Npaj Lab thiaj li xav hais tias, Tshuav tib taub lawm xwb, yog hais tias taub no pab tsis tau kuv thiab ces kuv kawg tuag. Npaj Lab thiaj li thau kiag nyob rau hauv Npaj Lab lub hnab thoob puab los teb ntsag hauv pem ntuj teb ntsag hauv pem teb, ua nws roob zeb roob tsua hlav tuaj mus, hlav tuaj mus ua nws tshuav tib kis zeb ti ti. Nkauj Noog Luv thiaj hais rau Npaj Lab hais tias, Npaj Lab os, koj sim siab, koj nim siab phem diam, koj sim saib tuaj tom no saib mas, kuv yog Nkauj Noog Luv. Thaum no ces Npaj Lab mam li saib kiag ua li cas ho yog Nkauj Noog Luv tiag lauj. Tsuas yog hais tias tshuav ib kis zeb twb tsis haum neeg lawm, tsuas yog sib pom sib ntsia tau xwb. Nkauj Noog Luv thiaj hais rau Npaj Lab hais tias, Npaj Lab os, hais no rau koj na, koj nim siab phem rau kuv diam, kuv mas nim caum caum koj quaj qaws, caum koj los tau peb hnub peb hmos no, koj nim siab phem diam, koj nim muab zeb coj los mus thaiv, muab tsua coj los mus quas. Lwm hnub mas koj yuav caum kuv mas koj mas yuav caum quaj qaws ib yam kuv caum koj no thiab ntag. Koj tus poj niam kuv yeej paub hais tias yuav tsum yog kuv, tiam sis mas ib hnub twg koj yuav tsum quaj kua muag ntshav los mas koj thiaj li raws tau kuv na. Nyob rau thaum no ces lub pob zeb ntawd nqawm kiag rau lawm. Thaum no Npaj Lab mam li hu hu los yeej tsis hnov Nkauj Noog Luv. Nyob li ntawd Nkauj Noog Luv ces quaj tu siab nrho los mus rau ntxeev ntuj puag nraum ub uas yog Nkauj Noog Luv lawv lub teb lub chaw lub zej lub zos lawm. Ho nyob li ntawd Npaj Lab thiaj li rov qab los mus. Thaum Npaj Lab los mus txog rau puag tom Caub Xeem Xais thiaj li los mus hais rau Caub Xeem Xais, los mus qhia txhua tsav txhua yam rau Caub Xeem Xais. Thaum no Npaj Lab nws thiaj li zoo siab hais tias nws kawm tiav, ho nyob li ntawd Caub Xeem Xais ces thiaj li zoo siab hais tias nws muab nws tus niam loj tua tuag vim tias tus niam loj ntawd nws yog ib tug niam tais poj nyav thiab xwb. Thaum Npaj Lab los mus txog, Npaj Lab thiaj li thau kiag ib taub liab liab los muab kiag nws niam cov qhov muag dhos tsuag tsuag tag nrho. thiaj li muab kiag taub kua muag tsuas coj los mus tsuag rau tsuag peb pas nce saud peb pas nqe hauv ua nws. Npaj Lab xya leej niam ntawm no thiaj li pom kev. Thaum no cov neeg zej zog thiaj li zoo siab thiaj li hais rau Caub Phas Nyas Ees hais tias, hais li no rau koj na Caub Phas Nyas Ees na. Thaum no lawv thiaj li hais rau Caub Xeem Xais hais tias, Caub Xeem Xais na, hais li no rau koj na, koj lub siab tsis zoo, koj muab koj xya leej niam lub qhov muag kaus tag, koj ntseeg koj tus niam loj niam tais poj nyab ntawd. Mas hais li no, koj twb muaj ib tug tub txawj ntse li no thiab, koj yuav tsum twb tsis tau tis npe rau li. Peb cia li mus hu Npaj Lab Npaj Lab no xwb, koj yuav tsum tau tis ib lub npe rau na. Yog hais tias koj tsis tis npe rau mas nyob tsam lwm hnub peb yuav tsis paub hu hais tias yog koj me tub me nyuam. Nyob rau thaum no ces Caub Xeem Xais thiaj li tua cuaj tug nyuj cuaj tug twm muab Npaj Lab tis npe. Thaum no lawv xaiv lub npe li cas los yeej tsis haum li. Thaum no Caub Xeem Xais thiaj li hais tias, Ab, ua li no, hu li cas los yeej tsis haum ces hu raws li kuv lub thiab seb, muab hu ua Thoj Xeem Xais no na. Thaum no ces thiaj li haum lub hu ua Thoj Xeem Xais no. Ces Npaj Lab lub npe thiaj li pauv los mus ua Thoj Xeem Xais no lawm na. Nyob li ntawm Caub Xeem Xais thiab Thoj Xeem Xais nkawd no ces nws yog txiv tub, ho nyob li ntawm qhov hais tias Xeem Xais no ces tsuas yog ib zaj dab neeg xwb. Tiag tiag lawm ces Thoj Xeem Xais yog tub, ho nyob li ntawm Caub Xeem Xais ces nws yog txiv na. Nyob rau thaum no ces Thoj Xeem Xais nws hnub nyoog nyuam qhuav muaj li ntawm 15 lub xyoos xwb. Ces tau 15 lub xyoos xwb tseem tsis tau kav lub teb lub chaw. Ces Thoj Xeem Xais yuav tsum tau mus kawm 9 lub xyoos nyob rau puag saum qaum ntuj, kom uas Npaj Lab twb muaj nees nkaum tawm xyoo lawm, es Npaj Lab thiaj li los tuav tau lub teb lub chaw. Nyob rau thaum no ces Caub Xeem Xais thiaj li hais rau Thoj Xeem Xais hais tias, Me tub, koj yeej txawj ntse kawg li lawm, koj yeej yog ib tug neeg muaj txuj ci siab kawg nkaus li lawm. Tiam sis hais no rau koj, kev kawm txuj kawm ci nws yeej tsis tau tag yeej tsis tau tiav na. Es hnub no kuv yuav muab koj xa mus kawm tes taw, kawm txuj kawm ci, kawm kev txawj kev ntse nyob rau puag saum qaum ntuj mus nrog huab tais Phas Nyas Ees kawm tes taw nyob rau puag saud. Es yog li ntawd koj yuav tsum tau mus kawm li ntawm 9 xyoos ntxiv, vim tias koj nyuam qhuav kawm tau 9 xyoos xwb, koj mus kawm 9 xyoos ntxiv kom koj kawm 18 xyoos. Ces 18 xyoo ntxiv rau koj 5 xyoos ces kom koj twb muaj li ntawm 23 xyoos lawm koj mam li los kav lub teb lub chaw, koj thiaj li muaj laj lim tswv yim zoo, koj thiaj li yog ib tug neeg txawj ntse na. Nyob rau thaum no ces Thoj Xeem Xais yuav tsum tau mus kawm nyob rau puag saum qaum ntuj 9 lub xyoos. Thaum no Caub Xeem Xais thiaj li sau tau ib tsab ntawv tso saum rooj teb npuag, xa kiag mus rau Caub Phas Nyas Ees thiaj li sau hais tias, Kuv yuav cia kuv tus tub Thoj Xeem Xais Npaj Lab tuaj mus kawm tes taw nyob rau puag saum koj na, txiv na. Es tuaj txog no ces koj qhia tes taw, qhia kab li kev cai rau nws na, ua kom nws yog ib tug neeg txawj ntse, yog ib tug neeg muaj laj lim tswv yim zoo. Thaum no ces Thoj Xeem Xais thiaj li tau mus kawm nyob rau puag saum qaum ntuj lawm. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, xws li ntu no los kuv kuj muab tham los mus ntev loo no lawm thiab. Cia kuv muab tham luv luv li no rau peb mloog kom nej tsis txhob nkim lub sij hawm thiab kom ho txhob laug laug lub caij nyoog, kom nej tsis txhob nkees nyob thiab xwb. Es xws li ntu ob ces kuv muab tham coj los mus tso tseg txij no los xwb es peb mam li sib ntsib dua ntu peb uas kuv yuav muab tham tom ntej no. Yuav yog ib ntu uas Thoj Xeem Xais mus kawm tes taw, thiab Thoj Xeem Xais yuav los tau los mus ua tsov ua rog nrog rau Nyav, nrog rau Suav liab na. Yog li ntawd thaum kawg no kuj thov ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej koom kuv los txog tam no thiab es thaum kawg no kuj muaj lus ua tsaug ntau os.